Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tsoom phooj tsoom ywg. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg yuav rov qab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog rau saum huab saum cua no. Zaj dab neeg kuv yuav tham no kiam khoom txog ntawm dab tsov no yom, dab tsov tuag mus ua tsov na. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd kuj tsis tau ntev thiab kuj ho tsis tau luv thiab. Kuv muaj ib tug phooj ywg nws kuj los tham rau kuv hais tias thaum ntawd muaj li ntawm 10 lub xyoo dhau los no, 10 lub xyoo dhau los no, peb Hmoob nyob rau sab pem Xiav Khuam no, sab pem tib si nyob rau puag nram qab kheem Xiav Khuam na yom, tiam sis mas kuj tsis tau xav tham lub zos, cov neeg no kuj sawv daws kuj tseem nyob, ho yuav tsis tham npe tsis tham ub tham no na, tsuas yog muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem rau saum YouTube no xwb. Peb Hmoob sawv daws nyob ua zej ua zos, nyob ua pab ua pawg, nyob mas ntawm ib tsev kwv tij no yeej muaj ib tug coj. Ntawm tsev kwv tij Hmoob Xyooj no muaj ib tug coj, Hmoob Lis muaj ib tug coj, Hmoob Hawj muaj ib tug coj no yom. Ces tsev neeg no kuj muaj ib tug coj, tus coj no ces nyob rau ntawm lub zos ntawd kuj yog ib tug coj ntawm cov kwv tij ntawd pab ntawm ntawd thiab. Mas kuj coj sawv daws mus nrhiav noj nrhiav haus, ua liaj ua teb, ntov zoov ntov tsuag, khwv noj khwv haus, pom kab tib zoo yam txhua yim neeg sawv daws thiab. Tus txiv hlob no kuj ua lub neej muaj ob tug tub, muaj ob peb tug ntxhais thiab. Lawv nyob muaj tej thaum kuj mus laij hav zoov hav tsuag nrhiav noj hmo ntuj nruab hnub kuj xws li teb li chaw thiab. Tab sis los rau ib xyoos, ntshe yog xyoo ntawd yog ib xyoos tsiv los yog ib xyoos tsis zoo raug rau lawv lub tsev neeg ntawd. Ua cas tus leej txiv no mus laij laij hav zoov ib hnub, laij laij hav zoov ib hnub los txog xwb yom. Laij hav zoov ib hnub los txog ntua, los txog ces ua cas tus leej txiv tseem cia li diam diam taub hau. Hmo ntawd kuj tsis muaj dab tsi thiab, hmo ntawd lawv kuj nyob nyob ib hmos kaj ntug. Tus leej txiv cia li sawv tsis tau, mob ntawd nthav, hu cov me tub me nyuam los saib los zov, cov leej niam los ntsia ces tus leej txiv mob hnyav lauj. Tus leej txiv cia li mob ntawd nthav ntawd ntawd ces thaum sawv ntxov ntawd cia li tuag kiag li lawm. Ua cas tus leej txiv tuag ces me aub mas tom ziag qees qab vaj tsib taug hmo ntawd xwb ces tuag kiag na. Tej me kab mis me kab zias mas quaj ziag qees. Ua cas dhau kiag sij hawm ntawd rau kiag thaum 11 moos xwb cas ntsiag to na. Ib theeb tsam ntawd ces ntsiag to zoo nkaus yeej cia li tsis muaj kab muaj ntsaum muaj dab tsi ib puas tsav yam li, cia li tsis muaj txog lub suab aub, tsis muaj txog lub suab kab npis quaj li. Hmo ntawd yog ib hmo uas txaus ntshai na yom. Tus leej txiv mob taw kev tag nrho, tshuab qeej tu siav tag nrho, mob ntag kiag rau saum tus nees. Cov neeg ntawd sawv daws cov mus tsev los mus na, ho cov tuaj zov hmo los tseem tuaj thiab. Sawv daws zaum vij vog ntawd ces tshuav tus tub thiab leej niam thiab tseem nyob rau pem tus nees xwb na yom. Ces ntsia ua cas tus txiv yeej tsis lwj li na, tus txiv tuag lawm tab sis mas tib tug me uas nim no ntsej muag daj tseem ho, tsuas yog pha laj tias muab daim ntaub liab coj los npog ntsej muag xwb os. Dua ntawd ces yeej tib me tug daj tseem yeej tsis nim no lwj ib qho qhov twg tsis xiam li na, tib tug me tseem pw yiag ntxiag. Yog thaum twg tuav kiag no mas tseem yeej txias thiab tab sis mas tsis txias zoo yam cov neeg tau tag sim neej, cov neeg xiam los cov neeg tuag ntawd na, mas yeej yog tib tug nim no sov sov xwb tab sis mas koj muab tes coj mus ntsuas qhov ntswg ces tsuas pa lawm. Mas lawv sawv daws mas yeej sab laj saib yuav ua cas xwb ntag, tab sis mas qhov no yog cov xyom cuab nkaus nkaus xwb no, cov xyom cuab nyob rau hauv vaj hauv tsev ces lawv yeej sab laj na. Tus tub hais rau cov coj no thiab ua hais tias, ua no kuv txiv ua cas tuag lawm tab sis mas ho zoo li no, mas xav paub seb peb yuav ua li cas rau kuv txiv. Cov coj no thiab ua thiaj tias, ua li no na, tej yuav tsis ua li cas na, rau qhov tias kuj tsis tau tshwm sim ib yam dab tsi txawv txawv rau peb pom thiab, tsuas ho zoo li no xwb. Peb paub tias tuag lawm no ces ua kom dab qhuav ntxees ces coj mus pov tseg xwb no. Lawv sib tham kiag li no. Dhau kiag los ib hmos tom qab xwb, rov qab txog kiag tib lub sij hawm qub thaum 10 moos rau 11 moos kiag ces tej me kab zias tej no ces cia li Puav tib mas lub xyooj ntawd mas yeej tseem quaj quaj na, txhua txhua hnub txhua txhua hmo lawv mas nyob mas yeej quaj txog kiag 12 moos 12 moos mas mam li ntsiag no, cas sau kab zias kab mis ntawd ua cas hmo ntawd txog kiag thaum 11 moos rau 10 moos xwb cas ntsiag to aub ces pom tw thoob hauv aub ces cia li pawv tag, tsis muaj dab tsi li. Ua cas hmo ntawd kiag lawv zov kiag xwb cas leej niam thiab tus tub nyob tsaug tsaug zog, thawj thawj hmo ces zoo li ntawd ces lawv twb tsis tshua tau luag ces lawv twb tsis pw li na. Ces los rau hmo thib ob tom qab no lawv cia li pom kiag ib yam dab tsi txawv txawv cev kiag ib qho ib tug me nyuam khaub na, tsis yog sab tes li ntawd no tab sis mas ib tug me nyuam khaub cev coj los yaws daim phab kaab npog qhov ncauj no, npog ntsej muag ntawd, daim ntaub liab npog ntsej muag ntawd na, yaws kiag txav zog pem toj ces mam li pom ib sab me nyuam tes ces me me ces na, ces me me pom me me xwb, tsaus ntuj no thaum ntawd mas thaum ib tag hmo ntawd mas neeg tsaug zog tag, tej niag txiv qeej txiv nruas ub no ces lawv yeej los so tag no ces pom ib sab tes ces me me, ces ib qho me nyuam nqaij me me coj los rau tus leej txiv ntawm noj na. Ces los kiag ces tus leej txiv mas tsis rua, lub qhov ncauj mas tsis ua zog na tab sis mas ces los tso kaw ntawm lub qhov ncauj ces muab taum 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 rau lub qhov ncauj ces rov qab muab sab tes tshem tawm ces muab tus pa ntawd maj mam rov qab rub los npog, muab daim ntawd coj npog. Qhov no mas yog ib tug uas no txiv hlob na, nws nyob rau puag tim lub txaj, puag tim ces kaum txaj ces nws pom na yom, tab sis mas nws kuj tsis tham qhia dab tsi thiab tsis tham qhia leej twg rau qhov tias tham qhia ces tsam pliag nrov. Ces nws pom zoo li no ces ua tsis tau luag lawm, ces nws hmo ntawd nws nyob ntsiag ntsoov twj ywm seb puas tshwm sim dab tsi ntxiv. Ces hmo ntawd kuj ntsiag to li ntawd thiab yom. Hmo ntawd ntsiag to li ntawd tus txiv hlob, mas qhov no mas puag tom qab no tus txiv hlob no mas coj los tham na. Ces thaum ntawd hmo ntawd kaj ntug tag kis xwb ces mas ntawm tus leej txiv kiag ces lub cev ces yeej tseem nyob khov kho li qub, tsuas yog tias daj no tsis muaj ntshav khiav xwb na, ho dua ntawd ces yeej tseem khov kho. Tej tes tej taw txhav txhav thiab ntag tab sis mas daj rhuv, daj rhuv tsis lwj tsis zoo li cas li. Tuav koj tuav ces nws tseem, nws tsis nim no kheem kheem li cas no tab sis nws tseem nuj nuj thiab nws zoo li nim no tej tug tsiaj nws qhuav tuag ntawd na, nws zoo li ntawd no tseem txias thiab tseem muaj qhov sov thiab no na. Lawv kuj lam muab sib ua sib ua nyob kiag li peb hmos kiag hmo xub thaib ntawd xwb, ub hmo no kiag ces txog kiag thaum 12 moos xwb ua cas cia li hnov aub nqos na. Hnov kiag tug aub nqos txias zias puag nram cov qab nim no, qab zog na, nrov puag nram lub qab zog tuaj cas nrov, ces tus aub cia li nqos aub no puag nram qab zog tuaj. Ub, ua cas hmo no txhua hmo ntsiag to, sij hawm no mas ntsiag to tib si, ua cas hmo no los txog kiag lub sij hawm no ua cas ub, aub cia li nqos txias zias puag nram tuaj ces sawv daws ces tag nrho hauv zej zog ces sawv daws tsis coob thiab no ces sawv daws yeej tuaj, cov txiv neej yawg khov kho ces sawv daws yeej tuaj zov na hmo ntawd, ho dua ntawd ces kuj pw tag lawm. Ua cas txog kiag rau thaum yuav kaj ntug, hais xim tag nrho xwb, cov neeg npaj zom zaws ua cas hlawv kiag tshuaj ntawd Vaj Sab na yom, hlawv kiag ua cas hlawv hlawv los txog ntua ntawm luag luag kub luag luag tag ntawd cas cia li cig kiag teg loj loj na yom, cig kiag teg loj zoo yam lawv tib hlawv eb xas no cia li cig rau foob no kiag ces ua cov neeg nyob thoob tsam cov me tub me nyuam ntawd txav faib loj tag nrho na yom. Rau qhov lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm thaum yuav sawv ntxov ces yuav coj mus tawm nra na. Lawv kuj tsis xav li cas thiab, lawv kuj xav tias tej zaum hlawv mus txog qhov ntawd, tej zaum qhov ntawd kuj muaj cov nab mas los cov roj ntau ces tej zaum kuj ua rau cig xwb ces lawv kuj tsis xav li cas. Ib pliag ntshis kiag xwb yom, thaum lawv kwv kiag tawm mus na, thaum xab maim thaud mas nyob rau pem npam noj xwb ces tsis tau muaj hleb tsis tau muaj dab tsi, cia li kwv 10 lub xyoo tas los no na. Mas kaum tawm lub xyoo tas los no ces yeej tsis tau muaj hleb nyob rau npam noj xwb ces yeej tseem zoo li ntawd. Ces lawv kwv kiag mus na, kwv mus txog kiag tom tawm nra kiag, tua tag nrho tug nyuj xwb ces sawv daws los tseem los noj mov vij vog, tsis nco qab xav txog tias tus leej txiv yuav zoo li ntawd na. Ces muaj ib tug me nyuam na, tus me nyuam ntawd mas tsis paub tias nws hais tiag los hais dag, tab sis mas thaum tus me nyuam ntawd nyob rau tom no ntsia, lawv noj mov sib fuas ib voog ib voog ib voog, tus me nyuam ntsia ces ua cas muaj ib tug me nyuam me me na, nws hais tias muaj ib tug me nyuam me me mas ua ntshe twb tsis luaj tus me nyuam es nws pom ntawd thiab. cia li nqa ib daim nqaij khiav ceev ceev pas rau tom tus tuag, ces coj mus txog ces coj mus cev rau tus tuag noj na. Tus me nyuam cia li ceev kiag, tus me nyuam ntshai, cia li quaj suab tuag luab los rau ntawm cov laus ces cia li hais rau cov laus tias tom tod muaj zoo li ntawd na. Cov laus mus txog ntua xwb ntsia kiag ntawm ib theeb tsam ntawd ces yeej nkos nkos, lub xyoo ntawd ces yog ib xyoo nkos nkos, ntawm ib theeb tsam ntawd ces yeej pom tsuj tsuj mus mus los los tej tug me nyuam hneev taw mas tus hneev taw ntawd mas tsis zoo li hneev taw neeg na, tab sis mas nws kuj qhaib qhaib kwv ib tug hneev taw neeg thiab. Tsis xav muab qhov no tham nrov no yom, lawv cia li ntsiag to xwb. Lawv thaum lub sij hawm lawv coj kiag tus tuag coj mus pov tseg kiag coj mus zais na yom, mus txog kiag tod xwb ces lawv khawb tag nrho ntawm ib puag ncig ntawd zoo kiag lub xij liaj ib puag ncig kiag. Lawv muab tus tuag tsaws kiag rau saum lub hleb na ces lawv ntaus cov ntoo thaiv kiag ob sab, sab pem sab nrad sab hauv sab saud ces muab tus tuag tso kiag hauv ces npog nov npoog ces lawv swb zog coj mus rau hauv lub qhov ntxa, coj mus txog ntua rau hauv xwb ces lawv vov zoo zoo mas lawv yeej paub tias tsam muaj npa dab tsi lawv yeej vov zoo zoo mas lawv khawb tob tsawv na, ces lub vov zoo qhav nej. Tag kis thib ib kiag xwb na, ob tug tub Xav Tshais ya ntxiag mus txog ntawm tim ntxa xwb na, txog ntua ces tso kiag ntawd hais kiag rau leej txiv tias, Au txiv na, wb xa tshais tuaj rau koj, wb tso ntawm no. Ces tso kiag ntawd, tso kiag rau ntawm, luag luag txog ntawm lub ntxa na yom, ces nkawd rov qab los los tsev. Ces los txog ntua tsev xwb, pw hmo ntawd ib hmos kuj tsis muaj dab tsi. Dhau kiag los rau hmo thib ob, mus txog ntua xwb, mus ze zog na, mus ze zog xwb, khuam kiag cov tshais ntawd hais kiag rau leej txiv tias, Ua li no txiv na, wb xa tshais tso ntawm no, koj tshaib plab koj los nrhiav koj los noj na. Tag kis no tag kis thib peb, tag kis thib ob, ob yawg rov qab tig loo rov qab los tsev na. Tib pliag ntshis, ob yawg los txog ntua tsev xwb cas ntsia kiag rau puag tim roob los tib tug qaib do qaib de. Nkawd kuj tseem xav hais tias tej zaum tsuas yog nim no neeg los tom nruab liaj nruab teb los vaj los tsev xwb, tab sis qhov tseeb tiag ces leej txiv twb ciaj ua dab tsov sawv tim ntxa los na. Hmo no txog kiag 12 moos ib tag hmo kiag xwb, cov npua nyob rau nram qab tsib taug lawv tu tau ib co npua coob sim neej rau nrad thiab na, muaj txog ntawm peb plaub tug cov loj na, ho cov me muaj txog ntawm xya yim tus na. Tus leej txiv no tuag ua tsov los txog los muab cov npua ntawd tom, tab sis mas tus txiv no ces cov kaus hniav tseem yog kaus hniav neeg na, tseem tom tsis tau lawm. Hmo ntawd ces pab yawg pw hauv tsev, ib kwv tij ntawd pw hauv tsev ces yeej hnov tej npua mas quaj ib ob puag nram nkuaj npua tuaj xwb, tab sis mas nkawd kuj tsis tau luag tawm los thiab rau qhov tias txiv ntawd kuj tuag tshiab tshiab tau li ob hmos xwb, tseem tsis tau tshua tau luag tawm mus ces lawv kuj kav liam mus ntawd pw ib hmos kaj ntug kiag na yom. Tag kis kiag xwb, sawv ntxov kiag xwb nkawd sa kiag tshais mus rau leej txiv noj tim ntxa kiag, ncaj nraim mus txog ntua tim ntxa, muab kiag cov tshais ntawd rau ntawm lub xyoob na yom, cov raj xyoob, peb lub raj xyoob na, peb lub raj xyoob ces muab khuam kiag rau ntawm, txog ntua yuav muab khuam kiag rau ntawm ua nim no lub ntxa na, khuam rau sab pem no na, tab sis mas nkawd khuam tag nkawd ntuas ob lo lus tag nkawd tseem tig mus rau sab tod, ntsia kiag lub qhov ntxa, ub, lub ntxa mas tau lub qhov mas loj tsis loj, qhov dav ntawd lub qhov mas ntshe yuav haum ib tug neeg nkag na. Ob yawg ub ntsia kiag xwb ces tsis sab laj los xyov yog tus dab tsi no muab khawb li lawm, xyov yog npua los khawb los xyov yog aub los khawb los xyov yog muaj tsov muaj poj ntxoog los khawb li lawm. Ob yawg nyob rau ntawd ces tsis tau luag los, ob yawg tig loo rov loo rov qab los tshaj cov tsheb 12 lub log npwj pem no Xeev Khuam cov kev koob khaum pem thiab, ob yawg xa tib pliag ntshis xwb tig mus pem tom tsev no ob yawg los txog ntua xwb ces kuj los tham rau leej niam paub tias ob yawg mus ntsib li ntawd li ntawd thiab no ces lawv kuj tsis tham nrov thiab rau qhov tias lawv sawv daws kuj tsis tham nrov na. Los kiag rau hmo kiag tom qab tsaus ntuj zuag xwb, poob kiag rau 12 moos xwb, ua cas rov qab hnov kiag zoo nkaus ib tug dab tsi los rau nram qab tsev, los txog ntua xwb ces muab kiag lawv cov npua na, tsis tsov na, muab kiag lawv cov npua khawm kiag, yuav muab tom, tom kiag mas xav nws npua mas quaj ib ib ob ob puag nram cov nkauj npua tuaj xwb. Hmo ntawd ces ntawd tsis tau luag li lauj, pom li ntawd tag thiab ces haj yam tsis tau luag. Tag kis mam li mus xauj mus xyuas ces, ub, tej nyuag no npua ces los qaub ncaug tag ho rau ntawm ib thaj tsam ntawd ces hneev neeg ces loj laig xwb. Nws kuj xav ntsis tseem yog tub sab no. Lub caij nyoog ntawd yog lub caij nyoog tab tom cog nplej na yom, cog nplej rau lub 7 hli rau 8 hli, txog 8 hli ntawd Lawv kuj mus nyob tom liaj tom teb, peb Hmoob mas txawj tu xwm mus nyob tom liaj tom teb mas yeej nqa me qaib me npua me ub me no coj mus tu tom tej liaj tej teb na, vam ntws xwb na ces mus nyob ntawm tsheej hlis tsis los tsev li. Ib kwv tij no nkawd kuj tau mus ua ib daim teb nplej na yom, teb nplej teb pob kws, cog qos cog ub cog no ntau yam nyob rau tom teb. Ob yawg mus nyob ces coj me npua me qaib me nyuj me twm coj mus tso tod tib si na. Ces nyob yeej hnov ua ntu zus na, yeej hnov ua ntu zus, muaj tej thaum ces los tom tsev, muaj tej thaum ces los tom teb tib si mas lawv yeej hnov ua ntu zus tib si, lawv kuj tsis xav txog tias tsam yog lawv txiv thiab tib si, kuj xav tsuas xav tias tej zaum tsam nyob ze rau hav zoov no ces muaj nyuag tsov nyuag miv nyuag hma los tom npua xwb. Dhau kiag li ntawd los txog kiag rau lub caij nyoog uas hlais nplej kiag na, rau kiag lub caij nyoog hlais nplej ub, pib hlais nplej lauj, muab nplej ntaus tag, ces qos ces pib khawb coj los pub npua, tej pob kws ces pib dha na, pib dha pob kws puv puv zoo ces ub cas tus, muab hais los tiag tiag ces tus leej txiv ciaj ua tsov lawm na, muaj rau tes rau taw, tus lub nrog cev ces daj rhuv ciaj ua tus tsov kiag, cov kaus hniav ces yeej ntev kiag ntev kiag li ob vog tes no. Los muab cov npua tom lauj, thaum no ces tom ces laib na, tau peb lub hlis tom qab no ces tsheej tsov li ces los tom ces tau na. Muab cov npua tom ces tom kiag ces noj ib sab ncej puab, tom kiag ces noj ib sab tes xwb ces tso plhuav pov tseg lawm, yeej tsis mus tom lwm tus li li, tab sis mas ho los tom lawv tsev nkaus nkaus xwb na. Ub, ib kwv tij no nyuaj siab lauj, tu tau npua los cas muaj tsov los tom los. Ib kwv tij no thiaj li npaj siab na, nkawd kwv tij thiaj li sib tham tias ua li no na, tej zaum hmo no wb yuav zov tua tus tsov no pov tseg na, ua cas tus tsov los yog tus miv no, yog tus hma no, ua cas yuav heev tau no tuaj muab peb cov npua no tom li no mas tsis tau lawm. Ob kwv tij npaj zoj zeeg tau leeg rab phom, cov phom thaum ntawd mas tseem nyob rau lub xyoo ntawd ces tseem muaj tej rab phom AK thiab cov phom yim teg na. Ob yawg nqa, yawg tij nqa kiag rab AK, yawg kwv nqa kiag rab phom yim teg nce kiag nyob rau saum ib tsob lawj, nkawd ua ib lub lawj rau saum tsob ntoo na, mus zaum saum zov kiag. Tib pliag ntshis txog kiag li ntawd 8 moos rau 9 moos tsaus ntuj kiag xwb, ua cas me kab me ntsaum mas quaj txij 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 li txij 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 li, me kab npis mas quaj zog pes zog xwb, tsaus ntuj zuag kiag tib pliag ntshis xwb cas hnov kiag rau pem khub nrov kib khuaj kib khuaj pem los. Lub caij nyoog ntawd na yom, kuj muaj tej, kuj yuav tau tej lub teeb uas cig zoo zoo lawm thiab, kab kiag ces yeej pom zoo zoo na. Yawg tij hais rau yawg kwv tias, Kwv os, xyuas zoo zoo ib pliag saum no ces tshwm ntawd na. Kuv rho AK luab ntej ces koj rho phom yim teg los xab na. Los kiag tug tsov ntsia kiag ces yub ntub nciab los pem los txij nkaus duav ntawd na. Los ces yeej nkag hnav nkag hnav nkag hnav nkag hnav los kiag ntag. Yawg tij los rho loo teeb kab kiag ua cas ntsia kiag ua cas tus tsov hnav kiag cev qoj nyuag Hmoob na. Tus tsov hnav kiag cev qoj nyuag Hmoob ho tej me hauv ncoo nraum nraub qaum ces yeej tseem khuav pawg lug, ho tseem rau, tseem nram lub ris na, tseem hnav lub ris Hmoob na, nram sab ko taw na, ob sab ko taw nram qab ces tseem hnav lub ris Hmoob, pem yav pem no ces tseem hnav lub tsho Hmoob. Ntsia zoo zoo ub, me kwv, tus no ua cas yog wb txiv? Ntsia kiag xwb ua cas daj rhuv tu txaij nraug kha tus tsov nplooj suab ntawd na. Ob yawg ntsia kiag ub tsis tau na, tus no ntshe yog wb txiv lawm ntag. Ob yawg thaub ncho xwb lauj. Ntsia kiag ces cev qoj ncauj tseem yog cev thaum leej txiv tuag, nkawd muab kho rau leej txiv hnav. Ob yawg thaub ncho xwb ces nqis loo, tus tsov dhau plaws nram hav xwb, ob yawg maj mam ua taw sib kha sib kha nqis loo rau ntua los tsev xwb lauj. Ob yawg rau ntua los tsev ces los txog ntua tom tsev no xwb, ob yawg hais rau leej niam tias, Ub niam na, tsis tau na, peb mus tsev. Hmo ntawd pw ib hmos kiag yuav kaj ntug kiag xwb ces hmo ntawd mas yeej hnov tus tsov ntawd rau muab ib tug npua tom thiab no ces cov npua cov qaib tod lawv tsis kov tsis khe li na. Lawv rau ntua los tsev, sawv ntxov xwb ces lawv ti nkaus tsev ces lawv nrhiav kiag ib tug txiv neeb los ua kiag thaj neeb quas tag nrho xwb ces lawv nkag kiag cov qhov tsev, lawv tias thoj qhov tsev thoj qhov tsev no, nkag kiag qhov tsev ces tawm zos ces tawm los hauv lub zos ntawd mus li, mus lawm ntsiag moog to tsis hnov ntsej tsis hnov muag tsis pom li lawm. Ces dhau los tau li ntawm ib lub xyoos tom qab no, ib tug txiv ntxawm uas nyob rau hauv thiab no, thaum pam tuag ntawd mas tus txiv ntxawm yeej tuaj tib si, tuaj nrog lawv kho khaub ncaws kho ub kho no ib yam ib puas tsav yam na yom. Ces tus txiv ntxawm mas yog ib tug neeg nyiam nyiam laij hav zoov na, yog niaj hnub pais laij hav zoov xwb, yog tsis coj leej twg li, rau qhov yog ib tug maum pha ces yeej pais laij hav zoov ces laij tau tus tsawg yam los yus ib leeg au xwb no thiaj li tsis laij faib rau leej twg. Yus laij hmo ntawd hnub ntawd kiag yog pais txog ntua tim hav zoov xwb, ib teeb tsav ntawd mas hneev npua teb mas log laig, Nees tsov ces loj laij ncig nram tej me qab kev qaum kev xwb ntag. Yawg caum kiag yawg tua tau kiag tib tug npua teb ntag. Muaj li ntawm peb tau rau plaub tau ntawm tug npua teb, yawg muab coj los qha kiag tsw qab ntxiag. Ua cas hmo ntawd kiag xwb, hnov kiag ib co npua teb mas nyob kiag rau sab uas hav sab tid mas quaj ib ib ob ob xwb lauj. Yawg, ub, muaj npua teb ntag hos. Yawg nyas loo thaum ntawd ces tab tom yog rau 9 moos rau 10 moos, yawg nyas maj mam nyas maj mam nyas mus txog ntua tim kab kiag teeb, yawg pom kiag ib tauv dub nyo, yawg, ub, tus no mas loj tsawv na, txij duav los seb zog duav, yawg xav ntshe tus no yog tus twm npua ntag. Yawg rau ntua yawg rab M16 rau teb peb plaub phom nrov ib zaj no tag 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 tag, xav ua nws thaub tsov tid los yog tus qhov dub nyo ntawd ntog nrig nphau ntso ntawd poog tid ces cov npua teb ntawd ib awg khiav tag nrho na. Npua teb nrov ib awg khiav tag nrho ces yawg ncaj qha mus txog ntua xwb ntsia kab kiag teeb, ub, ua cas yog tus nyob tim no. Thaum yawg mus yuav txog yawg kab kiag teeb ces hu, cas tua tau tug Hmoob. Cas nav cia qhov nyuag Hmoob thiab yawg coob tag nrho, yawg mus txog ntua yawg, ub, cas kuv tua tau ib tug Hmoob lawm, yawg tab tom tig loo tab tom yuav khiav. Yawg kab zoo, ub, pem taub hau yog taub hau tsov, tiam sis ntawm lub cev mas hnav qhov nyuag Hmoob na, los rau ntawm sab ko taw mas nws yog tseem hnav lub ris Hmoob. Yawg ntsia kiag cas ib tug me nyuam npua muaj li ob tau tus tsov tab tom tom tuag rau ntawd ces tus tsov tab tom yuav noj. Yawg tua raug tus tsov los ces tus tsov nrig nphau ntso ntawd. Yawg ntsia, ub, tus no yog yawg no, yawg no ntag sas. Ub, cov me tub me nyuam khiav tag ntshe yog qhov no ntag lauj. Yawg muab kiag, yawg kuj tsis ua cas rau, yawg cia li txiav kiag ib co nplooj xyoob, nplooj tsawb coj los npog kiag tag nrho rau ces yawg los tsev ces ntsiag to, yawg cov nqaij yawg ev kiag tib hnab npas laus hnyav tsawv xwb ces phais loo phom ces tig loo nraub qaum rov qab tsis tig ntsia rov qab li lawm, tig loo rov qab ces pais lauj, yawg yeej tsis tuaj thaj hav zoov ntawd ib zaug li no. Ces tus leej txiv no thiaj tau los ua tsov thiaj tau tuag mus ua tsov. Ces txoj sia thiaj los xaus tau txij li no xwb na. Ces tus leej txiv kuj raug tua tuag lawm na, ho cov me tub me nyuam sawv daws kuj tseem nyob, tam sim no sawv daws tseem nyob na. Ho tus txiv ntxawm mas tej zaum ntshe yuav tsis nyob lawm rau qhov laus lawm thiab. Ho kuj tseem nyob los kuj tsis paub thiab, tiam sis mas tseem nyob rau cov no mas tau tshwm sim nyob rau pem sab Xeev Khuam pem no yom. Mas kuv muab coj los tham no rau peb sawv daws tau mloog ua kev paub rau saum YouTube no xwb na yom. Peb kuj ho mam rov qab los sib ntsib dua thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Ua tsaug ntau ntau uas nej tseem muab lub sij hawm muaj nuj nqis no coj los mloog kuv tham dab neeg rau saum YouTube no thiab. Ok, ces yog kuv tham tau zaj tshiab tom ntej no kuv mam coj los tso rau peb sawv daws tau mloog dua thiab yom. Ho leej twg tsis tau kov subscribe los yog tias kov tiv tam los yog kov share kuj thov pab mus nyem lub tiv tam los yog tias lub subscribe rau kuv thiab na yom tsoom phooj ywg sawv daws. Ua tsaug ntau ntau rau tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tsoom phooj tsoom ywg na yom. Peb ho mam los sib ntsib dua rau zaj tshiab na yom. Kuv tshooj YouTube no kuv tham txog dab neeg, tham txog dab neeg tas lub thiab qhia ntawv Suav na yom, thiab thaij ub thaij no ncig txhua tsav txhua yam. Mas zoo siab tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa, peb mam sib ntsib dua.